ক্লাছ, ইমানে। ক্লাছ। নিজৰ নাম, স্কুলৰ নাম আৰু ক্লাছ। ক্লাছ। আৰু বাকী ছাবজেক্ট টাবজেক্ট নিলিখিলেও হ'ব। নিজৰ নাম, স্কুলৰ নাম আৰু ক্লাছ। Ta Semson Sing Araji. Nichile lang ta Semson Sing Araji. Niturle lang ta Semson Sing Araji. Nireple lang ta Semson Sing Araji. Siningle lang ta mohor klarbong si do kitur Semson Sing Araji. Nangjukang soni alamthe, lake longle pen voreng alamthe. Ne sangpi met senglong. Hirji re sangjong, hirji senghang pon. Ani meran ni jong, lijang po senglong, menmun taram pon. Semson Sing Senglong, ni meran ni jong, nangchomlin chelo jong, ansumsi kedo jong, pentin Karbi Anglong, bang krung chingsai nongnong, bang krung sai chedon klong, bang nanglo pakron bong, ne sengma samthu ong, ne sangpi met senglong, hirjir si senghang pon, chokche kedo non, ta diya tha ephong, otin Karbi Anglong, pen sumsi kedo jong, ne puthot pi kardom, kardom. Karbi Anglong atum district nangji pu kehang pangcheng, cheng abang pu alang ta ijok lo. Athe maiphu abang ke lake Sarsing Teron, Karbi Adorbar, laso asong pensi, laso sengsi, Karbi Adorbar amaiphu ke Sarsing Teron, Langkum Habib lapu, lapen ke konchun abang abang ke lake Bru Semson Sing Ingti. Lasi Bru Semson Sing Ingti, lapen ke Songbe, lapen ke la Sarsing Teron, Langkum Habib, lapen ke Harsing Ingti, lapen Moniram Langle, alangtum si laso ahut Karbi Anglong tame district nangji, Karbi Anglong akhai kangkir methang, longri do methang, lami kedo methang jutang jubat. Halaso ahut ke a-report ateng pen, long te governor aphan pulo ke Karbi atum ke aphai ke 5000 pen lang. 5000 pen lang. 5000 pensi alangtum abang pulo ke Sarsing Teron Langkum Habib ta Lumding ahut, Memorandum pi Suku Sing Teron ta. Sarsing Teron Langkum Habib ke je itum aphan council nangpi sitame itum aphan ke reservation abang ke dovek nangji, inglong aso det si reserve nangji pu laso anul kecho pithi do nang lasi. Adap pen meeting kedo, anang lo baji 2, ano baji 2 pen anchot pen pu pu ajo, anda meeting kalang. Laso nang ticket lo, itum aphan ke inglong aso itum aphan reservation nangpi nangji pu laso. Lasi, pini lake, lasi kachikimo amino, Karbi Anglong Autonomous Council pen kaitan itum kachikimo. Jatutin tame, itin ini dan lagi laso, Semson Sing Ingti pen chenlo, Sarsing Teron Langkum Habib pen chenlo, lapen Songbe pen chenlo, Moniram Langle pen chenlo, alangli along kacherap pen lapen aphan anke lagi tame itum chikimo ver nangji laso pen itum akhai anok bi itum asil.